Ал, бетажарды бастайық, шабала соқпайық, құрмет ағайындар. Раз. Ал қалаған әлеумет, азған ашыдап сабырет, өсеттерме айтайын, бетін ашып келінің бір кәдені жарайын. Әйде! Тойға ұлайық, дәуірге сай бүгінгі тамашада көңілді өлің іздеп табайық, табайық. Уа жарандар, жарандар, табыла кетті қарандар, міне-міне бір өлен, бет ашарым бұл өлен, азды көпке балаңдар, балаңдар. Бізге мирас кәріден, ел кәдесі әріден, сол кәдені жасайық, жастар бетін ашайық. Дума тойдың сәнімен, сәнімен. Бәсе дұрыс байық адам, ең алдымен айтарым. Сақ құлақтар әрі отыр, қарт құлақтар бері отыр. Естілмей қалар айқайым, айқайым. Келін, келін келіп тұр, көрікті үйге еніп тұр. Осы тұрған қауымға, үлкен кіші бауырға. Танысып сәлем беріп тұр, беріп тұр. Айт келің, ау айт келің, атының басын тарт келің, қыз көңілден қайт келің, сауысқаннан сақ келің, жұмыртқадан ақ келің, күйеуіңе шақ келің, ел жұртыңа жақ келің. Қызмет қыл үйіліп, ата менен анаға, өзден үлкен адамның бетіне тіке қарама, үлкен кісі келгенде қатарласып отырмай, күйің отыр панада, лажы болса шығып тұр, қайтқаныңша далаға, далаға. Менің айтқан бұл сөзім бәрі саған керегіз, бір нәрсеге барғанда көп кешікпе кідіріп, үй арасы болса да қатты жүрме жүкіріп, бозбалаға қарама, артық аса тігіліп. Тегіліп, қошемет қайда құйын! Сыпсым болып біреуіммен өсекке жүрме әлініп, тәжім етіп сәлем бер, үлкен үйге кірерде, сыртнан шық үйіліп, есіктін шығып жүрерде. Бір қиыныз дүниеде, пәлінше келің сондай деп, сыртнан әркім күлерме, ердіп жатпай төсекте, мезіз келген ұйқыны өзіне жақын дос етпе, дос етпе. Құлағын салып тыңдап тұр, айтылар кейін қалғаны, орамалынды шұбылтпай, дұрыстап салып басыңа, қолын ұстап бетің сүй, бала келсе қасыңа, қайынды сыйла қадірле, қарама үлкен жасына, пәленше бүйде айтты деп, жарына сөзді тасыма, тасыма. Айт келің, ау тағы да айт келің, атының басын тарт келің, сауысқаннан сақ келің, жұмыртқадан ақ келің, жақсы болар келіншек, ондайларды қылмайды, осыша айтқан ақылды, ақтағайсың сенімді, ал бітірдім жырымды, айтып болдым сырымды, сырымды. Көпшілік келіп бір сәлем солшы және, қошемет ағайын. Төрде отырған бабалар, қара сақал ағалар, жапсардағы аналар, күйеуге енді қараңдар. Дәулет қайда? Дәулетке енді қараңдар, өнері бар не түрлі, өрен жігіт секілді, маңғаз екен мінезі, сабыз екен бұл өзі, тұлғасы балуан бітімді, майда жағып құлаққа, мақтағаным ұнапта. Отырса да жігітім, босқа кетіп үмітім, қалдырма кейін ұятқа, айлық сайын мас болып, қызғырын сайын жас болып, келің жанды күттіріп, түнділетіп жүрме жігітім, ертеңіне пақмелдеп, көк мойынды әпкелдеп, келіннің сумкасын тексерме жүгірдім, хей! Уа қалайық, қалайық! Екеуі егіз күлдісің, жабырқап жүдеп жүрмесің, силасын ата анасың, өсірсін қызың, баласын! Ал енді осында жиналған
келген үлкен нағашыларға, аға атапаларға келін жан сәлемді бері қой. Осы үйдің жандары енді сенің жақының, баба жолың құрметте болса келін ақылың, біне қара шаңырақ сүлішіңде ақырың, әр уақыты силасан терең дейді тамырым, желеп-желеп жүретің мархым болған аруақтарға келін жан бір сәлем салшы. Шежірі боп шертіліп жазу өмір қатпырың, төрде отыр ақбасты шындап болған қарттарым, үлкен атан келін жан қошеметпен құрметпен үлкен осы әулеттің үлкен атапалар келіп жатыр келін жан. Бәрекелді Гүл Жамиля апа, Секен аға, Гүлнар тәте, Әлия, Роза, Нұрқас ата, Үшкен апа, Қуаныш Гүлнар, Камила тәте, Мұхит аға, Мервет тәте, Жанат жұбайыңызбен, Амантай, Амантай, Гүлмира, Бекенай, Сандуғаш, әулеттің үлкен ата апаларына келін жан, үш сәлем салшы. Келің жан қолдан келсе сыйлағын, бата жисан жанына жақсы сенің болмағын, береке мен бақменен ауыл биік өрлеуде, ырысымыз бағымыз асқар таудай төрдеге, зор бақытқа бөленген осы мінеке әулеттегі туыстары ата апалары, осына келіп отырған үлкен қайнағалар абысындар, осыны мінеке Нұрлан, Бақыт, Нұрғалым, Мақпал, Бақыт, Гүлдана, Тимур, Ләйлә, Алинур, Гүлдана, Бақыт, Гүлдана, Дастан, Дина, Динара, Жамбыл, Эльвира, Асхат, Мирверт, Азамат, Куаныш, Назгүл, Дәурен, Құттыбала, Ануар, Макира, Айнур, Марат, Айдын, қоғам мінеке туыстарына келін жан, бір сәлем салшы. Ол менің ақперіштем, келбетің ақкеліскен, мен саған ғашық балам, қиналдым әттен іштен. Ол менің ақперіштем, келбетің ақкеліскен, мен саған ғашық балам, қиналдым әттен іштен. Сені көптен аңсаған мүлке міне үлкен атаңыз, кезекпенен бәріміз сәлем беріп жатамыз, ақыл айтса бұл кісі терең ойға батамыз, ынтымақты бетке ұстап бақыт дәмін татамыз, ізгілікті ту еткен өз атасы бейбіт атасына үш сәлем келін жан кәнігі. Ана тұрған енесі, қара жердің кемесі, бір балам екеу болды деп көкке жетер төбесі, өзі әбден шаршап жүр, керек сенің көмегін, енді төрде отырсын бұлдырласын бөбегін, бөбегінді жұбатар өз енесі. Қошемет Нәзгүл енесіне апасына үш сәлем салшы келі жан. Менімен бірге биле керемет көңіл күйде, ғашық боп қалды жүрек. Нағашысыз өмірде жігіт болмас, қыз болмас, нағашысыз ұлың мен қыздырыңа жыр қонбас, намысыңның бастауы нағашылар бастап келіп атыр мінеге. Бақытгүл апамыз бастаған, Айсұлу апа, Есімжан аға, Есімжан аға, Күміс, Арзан тәте, Қайрат, Бағдагүл, Гүлімжан тәте, Айдар, Назия, Нұрсүйт, Нұргүл, Нұртас, Айжан, Қали, Сәули, Бақтияр, Арайлым, Дастан, Нұрбақыт нағашыларға бір сәлем. Рахмет. Көпшіл болсаң келің жан, мәуедей бобы өнесің, бұл өмірдің жұмбағын қиналмастан шешесің, қайын аға қайын бар сыйла желдей есесін, жақсы келің атансан дұшпан тілін кесесің, өрісіңді кеңейтер қайнағалар мен абысындар, осыны мінеке ата апасының достарына келін жан
Бейбет ағамыз бен Нәзігіл ханымның барша достары Қайрат, Қуаныш, Бақчан, Айгүл, Самат, Салтанат, болшы бізге қолханат, әнім саған арналат, сендер үші шапалақ, шап-шап, шапалақ. Нұрғай, Жанар, Еркін, Гүлзера, Айдын, Айнұр, Ерден, Ажар, Болат, Гүлзада, Базылжан, Жібек, Беліс, Анар, Жайық, Алма, Марат, Раушан, Сабыржан, Рахат, Гүлмера, Нәби, Лаура, Жоламан, Жұлдыз, Ержан, Жанар, Нұрғали, Зеркүл, Манат, Шекер, Мұрат, Бота, Шапалақ, Чота, Жанай, Жамила, Ғалымнұр, Құралай, Жанат, Гүлнази, Самат, Мұхит, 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 Дәулет, Айелің, Мұйың, Дұшқит, Бақыт, Сәбит, Жанар, Сандуғаш, Еркінбай, Әлия, Жанбұрат, Ғалым, Жұбайымен, Гүлбера, Жангелді, Мұхит, Динара, Мұхит, Айгүл, ек қатына бағам ба, нестеген? Серік, Гүлсім, Салтанат, Манар, Женіз, Шапалақ, Ұрмағандар, Неміз, Мадияр, Назыгүл, Хосидин, Ғалым, Айгүл, Доскен, Жанар, Этан, Лаура, Мейрамжан, Толқын, Алмаз, Жанар, Бибігүл, Серік, Ырысқыл, Ерболат, Біздіңді бір жыр болат, Келініміз күн болат, Тұға тілек қабыл боп, Дәулетпенен бір болат, Бибігүл, Шолпан, Хусини, барлықтары 10,000 тенге дейді. Достарға бір шапалақ соқ қойды. Рахмет. Ауылдастарымыз Серік, Шынар, Қайып, Салтанат, Өмірзақ, Жадыра, 10,000 дейді. Зекен, Елмира, Бекен, Наргиз, Жұмабай, Сәния, Мұхит, Мөлдір, Ерлан, Құндыз, Дәулет ағамның ұжымдастары Елян базары дейді. Дұрыс па? Дұрыс-дұрыс, Елян. Дұрыс па? Елян. Болды соң базар, в общем. Айбол аға Жұбайымен, Мадик, Дулат, Абылай, Болат, Айчан, Дәулет, Нұргелді, Саят, Кеша, Асылбек, Ернұр, Нұрлы, Еспол, Ердос, Ержет, Сержан, Жандос, 3WD, Нижний Правил, Точка, Шапала, Көңілкі, Әдемі Би дейді. Лейла Бажары! Рахмет. Мен қос-қос жіберіп отырмын уақыт. Құдайдікі ресторан, бір байдікі ғой, братан, қазір біз шығарып жібереді уақыты келгенде. Көршілеріміз Қайнар, Ләйла, Баладай, Ойна, Айналайын, Ағайын, Шапалағын, Қайда, Бақжан, Динара, Жанна, Мақсат, Шынар, Дархан, Дархан, Ермек, Шапалағын, Бермек, Айман, Ерекет, Жанат, Айжан, Ғалым, Медетбек, Уәлибек, Мейрамкүл, Айнұр, Қолсақпағандар, Маймыл, кім жазған мына шапала соқпай, құрметті ағайындар, келіңіздер. Ең бақытты сәттерім. Қой тойлады достар жаттан. Ұра беріңіз. Иә, Дәулеттің достар. Көпшіл болғаның қашаңда жалғызы күнім болмасын, қуаныш пен күлімдеп басыңа бақ орнасын, биік ұста достықты бір құдайым ондасын, қадірліп өт өмірде жұбайының достарың, тойға келген достарға. Мың сәлем, Дәулеттің достары, группаластары, ағалары, кластастары. Нұрбек деген жігіт кім бастасын дейді? Нұрбек. Туған қайнағасына шапалақ соқпайық, Нұрбек. Рахмет. Әйелің қайда? Соғанда сал. Соғанда сал. Каспи жоқ, налички керек бізге. Аферист, Каспи деп қойды. Ғалымжан деген кім? Ғалымжан. Ғалымжан. Бағжан. Нұрсұлтан. Бауыржан. Дәулет. Еркебұлан. Ескелді. Елбарыс. Әсет. Әділқазы, Темірлан, Ділшат, 60, 70, 80, 90, 100 десен. Елнұр, Арманжан, Дәурен, Қуаныш, Баққадыр, Сақонай дейді. Дұрыс ба? Қайсы Сақонай деген? Абзал, Арнұр, Данияр, Улара, Берік, Вилжан, Дәулет, Айжан, Елдар, Рауан, Динара, Айбек, бизнесмен деген кім? Айбек, бизнесмен деген кім? Қайда? Қол соқпайық, Айбек бизнесмен. Қайсы? Е, сен ба? Аха. Кімінің бәкіні, кімінің бәкіні. Рахмет. Не бизнесмен айналсасын айналсын, 1,000 теңге салып кеттің ғой жерге. Шарапат, Татен мен Әділет.
тәтеміз құдалардан, е? Келіңіздер. Сосын Жәнібек деген жігіт, Жәнібек деген жігіт. Салтсадын, е? Қасым Жомарт деген кім? Мә, оқысымен әзілдесі көбімай шығар құрысын. Қасым Жомарт. Сәлімістер. Сен ба Қасым Жомарт деген? Келі ғой, кәне. Елбасының атына не саладын көрейік. 5000 салып, 2000 ұздашап көтсей. Рахмет, Қасым. Олжас, Рахманбек, Шыңғыс, Дархан, Мақсат, Бауыржан, Назира, Равил, Райбек, Мөлдір, Мөлдір сы дейді. Біреу Мөлдір, екінші Мөлдір сы дейді. Білмеймін, сы деген не екен. Әр нәрсе келеді ғой. Диана, Айдана, Алтай, Гүлсезім, Санжар, Балым, Шыңғыс, Ағерке, Толқын, Әзімбек, Айда, ақшаларын қайда дейді. Келіңіздер ортаға. Нормайын жиналып. Және соңында жазып қойыпты. Өзінің жұбайы Дәулетке бір сәлем дейді. Шапалақ бар ма? Сабыржан Т деп шығады десе. Я қалжынайым. Просто сағанда кішкене внимание бөлдіріп атым. О заманда, бұл заман өз қатына өзі көріндік беретін еркек бірінші рет көріп тұрмын негізі. Я Дәулетіміз үшін бір шапалақ соқпайық, құрметті ағайындар. Ал аға, рахмет. Келдің екен келің боп, тек осыңда тұрақта, өсиетім соңғы бұл, құйып ал құлаққа, бисмиллах деп істей біл, күлісіңді бірақта, сүйтсен сөзсіз жетесің екі әлемдік мұратқа, құтты болсын қадамың, көпшілікке және бір сәлем салшы, келінжан. Әй, әне бәрекелді. Рахмет, келінжан. Аға болдыңыз ба? Көп-көп рахмет, өз арқаңыз бар екен өзіңіздің де. Мынау енді бет ашқан жігітке домбыраның киесі деп бірден алып берейін шетіне, де? Өзіңіз ғой қазайын, алып берсін. Ау, өзім алып берейін ба? Қаншалай? Жарайды, мен біреудің ақшасы ғой, жалмаңдама қойын. Аға, бір 5000 теңге домбыраңызға қыстыр жөрейік. Осы біздің бетті ашып берген Берік ағамызға бір шабалақ соқпай. Көп-көп рахмет, таке. Енді мына келінің бетін ашпай тұрып, мына ақшаны атаң әт, қолыңа түскесін, бауыр басып қаласын ба, бір бәле ғой бұған. Кішкене ұстай тұрыш. Осы ақшаны бейбіт ағама беруге ұрсат па, ұрсат емес па? Дориме, интеримо әдапаре дориме. Жоқ, құрметті ағайындар, бір нәрсе естеріңізде болсын. Келінің бетін ақын ашама, әкім ашама, еш қашан табаққа түскен ақшаны беруге болмайды. Өткені, бұл сіздердің салып жатқан ризық несібе, бұл жастардыкі. Солай емес пе? Оны сырттан кеп біреу алуға болмайды. Мен бермегесін, неше түрлі әңгіме айта бересің ғой. Мен бұл ақшаны сізге берім кеп тұр. Өміріңде бір ақша ұстасайшы, братан, сен. Мамасына берсін. Білем ғой, бәрі соған баратын. Сіз пака ұстасаңызшы. Ұстап көрді, мұна кісі өз дірілде батыра деп. Құтты болсын, кайып ба? Ләзәт алып саңшы кішкене, ал. Ал, табыстаңыз. Негізі, Дәулет кеше осылай, бір табақ ақшан той есіне бермейін ба? Қалықтың көзін сөйді, маладес, тамада деп, 10000 теңге берді жаңа. Асында 10000-тар. Асында, сен ғана салыңыз ба? Жандыма қабыл болсын дегеніз. Мешітке садақа салып отсын ба? Жақсы, қабыл болсын. Мен ойлап қамаңыздар. Сабыржан келіп қалықтың көзінше ақша сұрады. Анамын ақша үшін емес, құдай тұрын. Просто керек маған болу шөшеді. Мен бұл ақшаны өзім алмай қойын. Мен Алладан тілеп тұрым. Ей, Аллах тағыла. Аналарымыз болса үйде. Осындай анамыздың жолын берсін. Дәл осы көкөм секілді аналарыңызбен бірге немеренің де шөберенің тойын тойлауды Алла нәсіп етсін. Мен осы ақшаны немере келін құтты болсын деп апама бергім келіп тұр. Апа. Рахмет.
Өзің алты жан. Апа, өзің 10 мың салдың ғой, соны ала қойсайшы обратно, апа. Ал. Рахмет. Өзің ала қой, рахмет дегеніңіз. Ала беріңіз апа. Жо-жоқ апа, ала беріңіз. Өзіңізге, маған бата жетеді, ақша керек емес. Бата берсеңіз болды. Мен балаңнан аламын. Ей қызайым, оңдасын, оң жолында бастасын. Жүрген жерің танат. Тағы бесің беш. Таудың бұтын өсіп өне көр, Алла. Амин, апа. Міне, 15 мың болды. Алыңыз, алыңыз, апа. Алыңыз, апа. Апа, қазір ерегісіп қаламыз, натуре, апа. Рахмет, апа. Өзіңізге жұғысты болсын. Бір кісін айтам, табақты ұстап қатып қалған ше бір жерде. Жылышай, братан, я былай, я былай. Айттым ол ақша жындығы жүреді любой адамды. Бесіп тұрға бейді деп. Рахмет. Енді мынаны Құдай қаласа өздеріңіз келінің көрімдігі ғой. Мысалы, мен сіздің тойыңызға келсем, бет ашып атқан бір ақын жігіт болса, мен ол үшін салмаймын ақшаны. Сіздің құрметіңіз үшін келін құтты болсын деп салам. Сондықтан бұл ақша сіздердікі жұғысты болсын, үйленбегендер үйленсін. Бұл дәулетіміздің бүгін Алла қаласа бет ашары болып отыр. Енді мен апамды тұрғызғым кеп тұр, бірақ бір жағынан уайымдап тұрмын. Лучше я келіннің бетін ашып, келін өзін шақырайын, а? Кім келін? Квартирадан шығып бері қарай. Аха. На, екі жағындағы милиция құсамай жіберсеңдерші болды ғой. Неғып үшіндер? Көп жаса айналайын. Сіз бейтсеңізші. Алдына келе ғой. Аха, сәл-сәл, аха. Апа, ашай бірші. На, масақанан ашамыз. Келін түсті салды ғой бұрынғынан. Біздің еге бірендай бұрындынан. Ақ ниетпен аттаған босағасын. Қайсы үлкен келін? Үлкен келін кім? Бірінші келін түскен. Келі ғой ма? Мұнан алып, өзің неғып, ішінен жалмаңдап түтін. Кім? Келін жан қайып, бұржақ кетпатсың ба? Енеңді сүйсінді қалықтың көзінші. Кесең шықты те, өзің ше боп, неғып, ішінен бір деп кесең. Ақбауызсақ шашу боп, шашылғанда. Айналайын, келін қадамы құтты болсын, тағыз. Сіз сүймейсіз ба не? Осының күйеуін сүймейсіңдер ма? Шайқасы жоқ па бұның негізі? Сүйір балам бетіңнен, күннің көзі түсіп самал тимеген. Сүйір балам бетіңнен, атанаңнан басқа ешкім сүймеген. Сүйір балам байқатпай, өкпеледі балсамдағы өкінбен. Сүйір балам шайтаппай. Рахмет. Ал енді, құрмет ағайын, мына тойымыздың күшті өтуі, ол тек қана тамадаға байланысты емес. Өздеріңіз осылай көңілді отырып, көңілді қол соғып, бүгінгі той әдемі өтсін деп ат салсаңыздар, сонда мына екі кісінің мәртебесі көтеріліп қалады. Осы тойды қызықтап өткізейік, сізбен бізге байланысты. Апа, сіз енді осында отыра тұрыңыз, өткені қазір осындай келінді беріп жатқан құдаларыңыз да табан тіреп тұр. Қалғанымыз, құрметті меймандар, осы той құтты болсын деп қолды көтеріп бір шапалақ соғып жүрейік. Аға, бет ашардың батасын алып жүрейік бір кісіден. Бисмиллахиррахманиррахим. Ей Құдайым оңдасын, Қыдырат апам қолдасын, бастарына бақ берсін, денге саулық берсін, заманымыз тыныш боп, екі баламыз бақытты боп, бейбіттік үйінде тойдан той болсын, қуаныш болсын, апамыздың жасын берсін, жолын берсін. Аумин. Аумин. Базар жоқтардың қабыл болсын. Бірдеңе бар ма? Кісі шапан, тоқал, бірдеңе жоқ па еді? Апа, бағана 15 мың алдыңыз ғой, соны 5 мың беріп жіберсеңші мына кісіге, батасы қабыл болсын. Сонда кезде естімей қаласыз ғой сізді. Естімей тұрмын деп қояды ғой. Енді официально екі жас бақытты болсын деп шапалақ соғайық, құрметті ағайындар. Сіздер енді мына жаққа барасыздар, қалғанымыз дастарханға отырып алайық, қазір Құданы қарсы алатын кезек болады. Жігіттер, бәріміз ақ дастарханға жайғасамыз. Үлкендеріміз отырып алайық, ағайын туыстар жайғасып алыңыздар, келіп төрлетіңіздер.